Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak lagi tidur. Oh iya. Duduk sofa dulu, mau ikan teri apa? Aduh, udah dibilangin si kakak mainannya udah sebakul. Apaan? Apaan lagi tuh pakai dibeliin mainan lagi? Kalau dia udah main tuh rumah berantakan udah kayak kapal. Enggak, itu bukan dari papa itu. Hah? Emang itu apaan? Lempar dadu. Bentar, Mak, jangan dulu, jangan main lempar. Temukan suami asli Andalah. Ini laki gue. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hey, what's going on here? Lu siapa anjir? Lah kok gua ada dua? Lah gua mah satu. Lu siapa kocak? Lah gua mah gua. Masa lu gua? Masa gua lu? Lu gua lah gua lu. Lah gua mah enggak lu. Lah lu gua masa gua bukan lah gua lu gua ya gua. Gua kan gua. Yeah, lu gua lu gak gitu. Kan gua. Lah lu. Diam! Jangan ada yang bergerak sampai gua nemu laki gua yang asli. Jangan ada yang bergerak. Ya Allah, Mak, tenang. Bahaya, Mak. Taruh. Diam! Gua bilang diam. Di mana letak borok pantat gua? Di kiri atau di kanan? Mampus gua. Makan kita selalu matiin lampu ya. Di kanan. Oke, papa sebelah kanan benar. Yes. Lah, Mak, ntar dulu. Itu dia gacha-gacaan doang itu. Diam, papa palsu. Dih, iya, diam lo, papa palsu. Oke, sekarang ganti. Apa animasi yang aku suka tonton? Ah, ini mah gampang. Fernalta. Dia apaan? Ini cewek. Bini gua nontonnya mah Tekotok. Dia mah nontonnya Fernalta, ramah buat anak-anak. Tekotok lebih lucu, alami, relate sama ibu-ibu. Kocak. Tekotok tuh toksik, garing. Animatornya tuh merasa dirinya paling bener. Gua mah najis ya. Lincah bener itu congor. Daripada Fernalta udah plagiat, kagak niat, disomasi lagi. Tekotok animasi paling gak niat, intro outro gak pernah ganti. Diam! Aku paling suka Elijah, tapi karena jarang upload aku jadi lebih suka Potun. Tapi di antara Fernalta dan Tekotok, aku lebih suka Tekotok. Lama, tapi Fernalta subscribernya udah 3 juta lebih loh. Anda seneng banget dia pembelaan papa palsu. Tuh, dengar. Pas udah mau ketahuan pasti ada aja. Reasonable banget Anda. Gak usah burn out gitu mukanya, salty banget kayaknya. Terakhir ya, papa asli dan papa palsu. Anak kita ada berapa? Nah, ada 3. Diam. Gua nanya papa asli, berapa anak kita? Ada 3 dong. Sip, sekarang semua udah jelas. Curang amat, gaper. Palsu, gapek lu, pek. Jangan lu ganggu-ganggu keluarga gua. Jangan ganggu istri dan ketiga anak gua, si. Yang pertama, kedua, dan ketiga mereka lagi tidur. Nama anak-anak siapa? Ya ada. Nama bini gue siapa? Nama aku siapa? Anjir, goblok, anjir. Ini genderuwo ya? Bakal apa nih setan?